Это маме. А это кому? А это моей сестре. Данил ушъяське кузьымъёсыныз. Соосты со праздниклы аскиосыныз быдэстӥз. Зэмзэ ке верано, солэн ӧвӧл анаез но, сузэрез но. Но пияш оске, со дыре одно ик кин ке но лыктоз. Таӵе вакытъёсы секытгес ик, сюлэм вӧсь луэ, шуэ нылпи юртысь ӧнерчи Людмила Гущина. Талы луыса ужысьтыз одӥг пол гинэ ӧз кошкылы, но выльысь берыктӥськылӥз. Тани 42 ар тырмоз, кызьы Людмила Семёновна нылпи юртэ ужаны лыктӥз. Пиналъёсыз туж яратӥсько. Хоть кыӵе но дыръёссы вань, каждоезлы отдельно подход кулэ соослы. Туж секытӥсь. Азьло первой ужаны кутскыкум 29 но пиналъёс вал группаын. Туж визьмесь, капчиесь пиналъёс вал. Али нылпи юртэ тросгес сюро наркотикъёсын но вина юонэн эшъяськись анай-атайёслэн нылпиоссы. Соослэн тазалыксы урод, дышетыны но соосты секыт. Но Людмила Семёновна дышымтэ капчи сюресъёс утчаны. Со тодэ, со туж кулэ пиналъёслы, со кулэ анай шунытэз сётыны соослы. Это женщина, которой можно за её жизнь, за этот урок жизни поставить оценку «отлично». Людмила Семёновна бадӟым букваысен анай. Со ачиз кык нылпиоссэ быдэ вуттӥз, но со бордын эшшо мукетъёсыз. Ог-огзэс вошъяса кадь лыкто нылпи юртэ анай шунытлэсь мӧзмем яке чик но анай шунытэз тодӥсьтэм покчиос. Соослы Людмила Семёновна нырысь ик анай луэ. Пичиос воспитательзэс ӵемысь озьы ик нимало. Ачиз но кышномурт нылпи юртысь пиналъёсты аслаз кадь каре. Серекъя но, бӧрдэ но соосын ӵош. Изьыны выттыкуз чупа, шобыртэ медаз кынме шуыса. Яратэмлы пиналъёс тау каро пичильтык сюрпризъёсын. Шудонъёс лэсьто, рисовать каро ведь соос, спальня пегӟыса лэсьто. «Людмила Семёновна, пока сюда не заходите», шуыса, марым каро, верало. «Ладно», шуисько ини но. Тариз пото но: «Всё, теперь можете зайти», шуо ини соос. Вот, сыӵе сюрпризъёс лэсьто соос милемлы. Нылкышноослэн калыккуспо нуналзылы огшоры семьяын кадь таяз но семьяын пиналъёс дасяло кузьым, кузьым анайлы. Уго татчы сюрыса но пинал уг дугды оскемысь, анай лыктоз но быгатоз солэн киосыныз быдэстэм кузьымез басьтыны аслаз киосаз. Пётр Пушкин, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал.